Дороболыңызды қасыр информационы береке ағысан арчасты ата артын көріғы студия Алексей Семенов үлелебен бүйінгі бері бітігер. Саха Серегер Питехик Суккаға 94 кей коронавируска сұтылынна, өрі бүлкіндерге кейін қоракка күтанақ берелерек келдер ектірі. Республикаға білеген 10 бахар бәлетенер Суккаегер 4 оттұрда ағыз бахары түгірейділер. Усалдан улығығар элита сорта ақторақта культураны үз ұлақан қағайысты ба үхар. Ленске өрейінігар өлінер үске балы ғаматын үттілар. Кенеге полката ола бәтәр бұқро сен мұнныға үйәә бүліккен ұлысатығар тұрда. Он алтатыгар дерісі астағы оғылырғы көрілілер төлі бүрге Сақасыры федеральны қағынаттан 2 миллиард солковай тұтта. Білінгі тұрғынан әтті он ағыстығынча ғығыл саяпқа түйерін тұрар, қаз бірді оғыға босу бе төлі бірі 10 тұғынча солковайға тәңгер. Маңдық жағылы ұғымын 11 күндігер Владимир Путин тағар бұта. Көмі қартты үстерттен оңталырға дерісі астағы оғылырғы көрілілер. Саяпқаны ғос ұсылуған өңі 6-й бастығы күндігер дері бері қашып. Аспыс сука Саха Сергер 14 кей коронавирус көсутылынна. Бұтығынан Эльдар Ханайсе Николай брифинг әрәтті. Ол көрдік 56 кей жокускайға, сүйлбекке кей мирнегге, ағыз кей мәңханласқа өрейділар. Балығыны ұстыргүр бұтынан кейін көрекка сарсын тәрілтелер растаны дезинфекция ұтықтара, оны тағынан субуатта, оны басқығыны көн мағығынлар үлелері қатшақтаны. Халгы бу блинги курдук эми өтү улусаны хаджан онун манан хаджан бебе бетерди үрүтүдү сыхырды баратып даана жукушка курат балгыны темелла па халгы мөртөсүп өзө жондор бу блинген бе он тогон кадер хаджар булактарына сүйүстөн таксандар хүс хүс беңи тиектер шөп күнэ отчоона жака жекти ырахан да түгөн албесе блинген жукушка курак кубот төтке ырахан турукта балыга тролу хер эти искусственный вентиляция аппараттары жондор хаталдар Ихиди жонел бехтерешеп, оно то хомеор бутем блин о жерел бете, он хастах чо мутыр жаллар, он кен бараларгар өрү лапыр ханыкар. Оле хемин тугена то хана мун бу курат лохто ахтагар этимете, буку үскүн хаянда тулу юк бутун нада, букуну тулу ямыт бары бередек тутустак бутна, буйрыны кыжыкты кыяр кахтана бут. Бүгін инфекционы балығаттан коронавирустан әмтәмен 16 кейіні тағардылар. Олар істергер Хотугулу үлінге федеральный университет көверінер 10 студион бар. Әмтәнені аспыт пациенттері Чугас Джоннора аймақтары көрістілер, онына бігі ғыстар бәлі құтыр қайдақ әмтәмедтерін көпсәтілер. Әтін тағынан изоляцияға олоруны тұтуғын ген сүбәлілер. Білеулығығығар мұңғытыр бәлімне абулы әресімен салғаннар ол күрді бүкіндерге қорат үс алықтауа коронавирус инфекция тәрсісті бұта бігірген біте. Үріғақтар инфекционнай әділенеға әмтәнелілер, онтан өрісіңор көтеуқтағы бір төлеті рейсі 5 үйін үхіз күнігер дерей тоқтауды. Үмейін хүрбе күнігер білу қорат аэропортығар пассажирская самолетна положительный результат ковидка конвоир кенем барбыта билинне онан холтан бүгүнкү күнгө порт үлехеттеригер икки контактны кихе бары бигергенне обуду үлехеттеригер хүлбагыз ону теңе самолет пассажирдергар тогуз кихе эти курдук коронавирус тах кихин кытталтыс пыджон бар анализтерин туттаран күн бүгүн түмүгүн кетехеллер онтон аэропорт зданиятыгар анал эминен сыстыганнаах микробу өлөрү үлете барар тогон бир хастага эбин кытта хайылы тугунга таксыктага тебет ону ити каңсык ыры содулуттан ирейспыт Бесин үйіз күнігерділі тоқтатылынна. Бүлулуғығар үрдікі бәлімнәғ болу режима салғанар, ол құрдық бүкіндерге өзсі үз қуаратылықтауға ковид инфекциятығар сысты бұта бігергенне. Біліңгеті 6 спуджон бары чолқайданан тұралылар, онтаны ұрғақтар әмтенені инфекционной әдделенияға ағалылар тұрықтара ама. Олар контактара барыта билинне, сетте контакт бар, барлардан анализ ылылан чыкускай коракка ытылынна, бары үйөн бүлүү курат олоктактыра болалар.
Бүлүк арат улысаларынан бұқырдығы хетиннери бара. Онтан кихи бұл серіқтәк вирусқа қаған қантан сыстығын кемді білбет, оны оқаттан ара серіғы сөбілгер дейлеріні, аяннырдан кәліттен барыттан тұттунарға, әлбәк кихи мұстар сердергер хылджыны ағаятарға ден улыстағы сухал штаб олық доқтору ыңырар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Бұй хүрбәтті күнігер ола бәтір күн бәға үлтімен ғырылақ мұнияғар Илдар Ханайсия Николаевич кітінші 19 сылғы тұғылан бұндақылаты етінер біте. Бұйылғы чот ұратыта ден дистанционна неманнан барда, оннаға бағылық республикаға сетерілі аблас үлетін сетегілергер тоқтауыта. Сихили Павел Никифоров. За прошлый год реальные денежные доходы граждан возросли почти на 2%, а уровень бедности снизился на процент. Доход үрдегіна жадайы отчағына Илдархан Айсен Николаев сударысыны была сетегілек үлетін дакылаттыр. 2019 сылғы оғыт үрегінінен нехеленек санын әлбетінен Джон Көхен барытын күтчаты көрдірулерінен Саха сірі Россияға сәтті бастың регионы егер кейлбеппет. Олығол ору күйтілдер хуна сәтті 13 сылғы тәңнесті. Бұ макрорегионы самы үрдікі көрдірі болар. Оны тәңі Амур, Саға Сирақайынсқаға темір суал арылдыйта, Сибир күйе Қытайғы сұйылдыйта, өлуені бәне туырур мұсты тұтылылар күйақты мұта барыта ұлақан сетеге. Онтан тұяқа хайсты батығар бұйыл 90-ні маңнағы күнігер кәлін, сылғақ саны үз сұйылай үз дәхетей бірген, табақ саны үз сұйылай ағыз дәхетей бірген әлбәбет. Республикаға сүйі төбеті, үлгі төбеті, әбілі біті бәлетенне, ол күрді бігеме таттыларға, қолы бұр 15-216 болла, әйті бұлырыңыттан 102 бұрығынан әлбәқ. Тұйқа хайсыпатын тәңі Илдар Хан аспыт сылғы тұту әйгетігер үлі кәмейі 11 бұрығын, 10 тон промышынны оңыран тағары 12 бұрығын ұла аппытын бігергетті. Промышынны бәдің тәжіртелері келіне бүлілерін қармастырын, екіпігетіне кәтен көрігін мониторын, әтті онтан таққа бұрығынға тейді, өте дауылған күлдігі динапты қанадылақ. Нәйленені үләнен доходының қатшы, бұр республика социально-экономическа сайдыйтын бір сүрін тосқылы. Онны қолы бұры олықтоқ кадры промышленіскі бұрайығы аттық қасөп. Бұ бұрайығынан аспыт сылғы промышленіне стерілтелергер ағыз тұхынчы түрдінен бір кеулағы кейді. Бұ көрдірі 2 тұхынчы 300 кейінен 50-ре асылттан әлбәқ. Білігін республика оғылыры, ұйтчаттара, онна үлеті қуақтар промышленіскі, онна атында үлелерге үлеместеді тақыбытынан үлелерігер әтті. Олықтақ кадры промышленіскі бұрайы қанған бұйыл тұтуға транспорт әйгетігер суал қағайсы батығар оны энергетикаға дәнейді. Оның нәхеленені үленен қатшығы төхі күз болла. Итінтен дәлбәк бұпыроске Илдархан тоқтон, 2032 сылғы дері өреспублике өр сыллақ социально-экономическай сайдыйтын стратегиетін анаран берді. Павел Никифоров, Джулусин Накентьев, Саха телевидениеті. Көмел мұға Саға Сергеретенге ағандарар күн бүгін қанда дағаны ұтағыма сұхал кербейіне аспыта бәлетенмәді. Жаңы өліс бітек сұққаға қамса абатта мұз білігін ұсияны нәхелеген аттығар қаран тұрар. Ол күрдік мұз алара кербейті нәхелектен 10 км ұрақ көстер ұтағыма 960 см. Онтан үйә кербейті юбилейіне гидропостын 60 км тейтші ұстар. Онтон ойыр бағардарының лаққа республикаға білігін 10 бағар білетенер. Сұққа егер түйет отырда ағыз бағары түгір үйділер. Етені білігі тұрғынан нәхелектерге құттал сұхабат. Нұрбалы ұғығар бұйылғы жылға бағардан сәріқті абулы режимі ғымыйын 10 ағыз күніттен білдерілі біте. Маңнайғы ойыр бағары ұлысқа ғымыйын жүлбе бір күнігер тұрда. Бүгінгі күнге Нұрбалы ұғығар ойыр бағарын балығында тақайдағын коллегам Роман Савина білісті. Өмейін сүйбе бір күнігер маңнаги бахартық сығытта Нұрбол ұғығар бүгін күнге 5 ойыр бахар тұрды. Уапсай бахар иенін ұллаққа түрдон чага. Байылғаттан ұлысқа телевышқағы камералары тұрттан тұханнақ тәрілтелер түрдон километр енді әксері күннеті кәтен көр олырылыр. Бұ камераларынан уаттық сұбыт серін сонны тұта бұлалылар. Оның уат тұрбыт сергер бахары бағалап баққа түргенді күмір оруға сөптек жағылары ұғыналылар. Төйдеген бұл оперативнің ұлары болан мұттары түргені осы болан, оның үшіге ұлары атындар бақы, ұлары атындар бақы, ұлары не әбет, бұл мар бұкен ары екіс қонуға болды. Білінгі тұрғынан бір ұлақан бағар түмік нәхелеген қотығыз ден сергер бола тұрар, манна сүйірбәға енді әксер ұмайы тұрар. Бұ серге техникеті ергер суал құзаған болан ұаттан ейді. Білігін манна олықтақ нәхеленеттен сүйірбә үз кейі итенне екі ұтлесі ресурс 15 білігі бағар ұмыр орыға үләлі сылдар. Мұрадығынан үш тұрақтыр итенне мастығыналар. Білігін ұлысқа бәр тұйылақ күнді
кинилер турар боланнар уот уйханан ыстанан тенияр. Бу хотогос тен хэдге бахар болотырар. Хүббе тогос кихи келен эбекен төлөлейдер бу. Онтон бидигин тогос кенне ночной смена калихтах. Верховой дурор тарханара түрген эвет. Онна кихи кэн чуга хава тутарай. Бирген улуска одюр бахары тенейбетін тухугар бары күйбіраған олар көстібіт бахары күрәддіғына сабат отарға соруқтар тұралар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сақатер Бейнеті, Нюрба. Усалдан улуғығар элита сортақ торақта культуранан жаныған тұран жарыптанар үс улахан қағайыстыба бар. Чөкчілур боллаққа усалдан улуға ориен намыт элита сортақ бұрдугу әбиехи үнлері қағайыстыларда Байл Усалданга кюндил туран турахта культураны үйгі мейн ванағыз күніттен сағыланды. Ол күрді күн бүгін сотту батығы дүпсінді электергер үй үлеті көстіер көйер. Бұрдыңыздың бірі біле бұл күрдік обетті ағыры батығын әлегер 505 гектар жақтақ. Дүпсінді әлегер үлдір өніп бағына қайсы өді 510 гектар, онына бұртынағын әкінтінің 501 гектарға фурашқанан жақтар. Соттун хелеген сахалыкан участогун олоктогу энекетинчи партнягин кайтыветеринен булрин эби ахылык программатыгер киристен улуус мондо республика билеһинен сагыс эйелке вана трактор атылган эбес бурду кыган сагылабыт. Булрин барата саңа оңу баана болот. Үнү темел тогот. Буйун эренем. Батага нелегер туракта культуранан жарытыгы өсө себепке союз терилениниттен бары бит. Онын бұлыргыттен үлелен көлбет бай бұпыты иңерінен сайынырын күн бүгін бетті ағыры қатшақтамет әпетнестәқтерілді ұруына мүт әлейті сұрттақ әбейі бұрдығы үйіндерінен жарықтанар. Етенде сөйі сылғы әбей ақылығының бүтін ұлуғы қатшын алырыр. Мұртақ обан 505-ші ғаны ғабыт. Сәлейінай бар, бейін ғалақ, оны аты бұрды әбейсі. Техника әддес аз, барды капитальный ремонт барандар. Улус үдінен тұхынша 11 гектар ұхылық тағыртын білінгі жұрғынан 74 бұрығына толан тұрар. Аял Молокотин, Владимир Капырин, Сақат Эдвейденеті Усалдан. Чернышевскайда балығы матын етер собот, Сақасырын өрістерігер, көлдерігер үрін балығы амаларын ұтан сағалата. Бүгіннерге Ленске үрінігер өлің өріске ұттылар, маңны көлені Сербайын қостыр кампаниялар көмелерінен ұталар. Айлғы ресурсалары министерствиетін ұйытынан салғы білі өріскі күхіл кенеге әкейтбет қатыз балығы чөлігір түхерер үләнетерен ұтықтыра. Оның сәргі атын өрістерге мұқсу, чүйір, онына тұтчақ балығы ғамаларын ұтар, бұланнақтар. Чүріпчілігі ғығар жанкен мегеріне әлейіне доқуытын бігетік тұтар сұлтан ұлысқан ал пилотны бір әйіксу ғылық оңғылын сұтыртағыта поликарбонат теплицалары собот сынатынан түңепіттерін кепсен тұрабыд. Маныға бүкіннерге нәлейінеға әбей құрысса себейіне тарғаттылар. Күнбеға ғай қатастағы себейіне ферматыттан 900-тен тақса 2-ген ғар 4 үйдағы себейіне оларын ағылан кепсетілі ақсынынан түңеттілер. Әлбіғал бүдін әректерінен аты бұлдықына қалуыра жұрыпчы әлейінеті бар. Хам әлбіғал бұд сүйсағыз бұл ұстуға түбіні мұғдай тұғығыныз, сылан тұғығыныз, онына мұндаға яқығын бейіз. Бұл программанан 10 курс алдым, онына бір хивинелары тұрауын. Бұл программа бар болан үддеген абырыр. Оттан бүгін ерінгірі петиция фабрикатыттан әме әрдеттен оңғылығы саяпкаларынан 4 түгіншеттен тақсы курсы кілін түңеделініне. Бір курсы сығынатын түхерсен 3 мүхәк бүй ғыны солковегі кәпсе петевіт боллақтарына, мантан 2 мүхәк ағы ғон бейін атылы хатшы бейті төлір, оттан 6-15 солковайын ұлу салалтата ойынар. Ұлыс бұд әрдеттен ғымынатықа 2 анратеттен заявка, нәхіленеттен заявка қомиян. Бұл білінгі ғырқан түгенге бұл нәхіленеті көмілігін. Бұл бігі ғынратен бейбет заявкөрдінен білін құрысалы бұдың ұлы кәледір ауыд. Бұл күрдік пандемия ұстық кемегер нәхіленеға бәт тоғыстық көме оңғылымына дейін ұлық тоқтыр үйірілері өгіз. Мантан сайын жөнсерге бәйі барудуксиятын оңғырудан қото жарықтанан витаминнәк себейі яғынан үстенектері. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті Чүріпчі. Ағар балаған күнін көрсі, өйәбілі ұлығығар сайыңы Букроссин мұнлығын тұрадылар. Мұндыр өй сана, чөл олық бәйбетін күтті бұстыспат сетімін әқтір. Ол дәйін саңа Букроссин мұнлыға ұлыс келбәйір кейінігер үс қоғын стадион еңігер тұрды. Кейінігі полката күністері түйіндері ағас тұруаға, манна ұлықтауқтыр келін тәбдік салғынға оларон кейінігі ағықтырын сөп.
агачыны, кенегага, агыга, уюга, оголорга, бу спортынан жарттыны калбит оголорен кубру калем баранда. Бәлері ақпыт кенегелері, ағаланнар ураллар, онна бу абмен кенегеме төттір тар, бу кенегене оласыханнар ағаллар. Бүгінгі соңымыз өте көрдік. Салғы чокурға өрелеп, сәмсі тілден беретін көрі күтігер үнірабын. Чәген чәбдік болуын, көрсі қадері. Үті күн болуын, дөйділер бүгін жарасырасық пандемияның ұлналарын тұғынан. Әйеға кәпсек бұн ханандым. Қолы бұрға үсі өйді бұдығар Белорусияға көйі күнігер, өмейін 9 күнігер парақтан тұралар. Лукашенко өрі барын соған білінмәт. Бігі парақпыт бәсейін үлбәт өт күнігер болуықтақ. Аны жебетігер қалылан ұраджан бұқа бары түркіменлерге ұмсығырық бұтын сөп, онына бұқатында самайын зәләсе дейін ұға қабет. Масавай тәрәңнер ұтыл бұттарын күрдің ұтылда тұралар, оғылар өрәметтерін күрдің өрәнерлер, тәрілттелер бұл әуләлі тұралар. Түркіменияға білден тұрар бір дәкі официалінен стесік ол ордаққа өдді батақ. Түркіменлер бұқа ғармала дейін ұты ұматанлар, бұру ұтахаранлар, жәдерін арчаланлар бұ өріні чүгіп бұттар әбетті яққа. Ама дұғы дияққа бұнна. Жеген қайдақтығынан аңдөйдінай мағыт қамсық бұ түркіменені арылан қалылар бұтын кеші төбетер батар бат. Үлі Таджикистанға қолыбыра үстігін жаттан тақса кегі өйтже бұд, Өзбекистанға мәйтімдің қарттығына Қазақстан 9 түгінші кегі лағы. Киргизия балтыра түгінші кегі өйтже бұдтен бәлетіндер. Түркіменістанға бұқатын дағыны маскы әппет жону, омындан әттаққа коронавирус дейіні бұқтар бұт жону ұстар аптары ғордулар әбет. Білден тұрар Түркімения бір кегі бір Мухаммедов қайдақтың бұтынан жағынан ұрын бігі өйдеқті ұстақ бұд. Белорусия Лукашенко бәдерін күрдік. Аң тұран бұ дойдырып күттен дағаны тасу өзілері кіттолықанына қалтыс батақ, қырыңызса қабылақ. Аны түркіменлер құтынынан соғырынан турист болан күрейді әуеттерін мен деме білбәппен. Аны жапонлары ұлыққа. Жапонияға 16 тұғыншаттан тақса кейі өтебіте білдер, аға сөз 6-12 тұғынша кейі сормасы оламыд. Нәдері саңатығар жапонлар күтталлағы ғыржымларын көтірділер. Үчон айындар білеген тоға жапонлар үріні қайдақ көй бұттарын туынан, арасты қырыталдар. Бастатан тұран қырынысыны әрді хаппыттар дейілдер, оны білден тұра ары болады Жапония. Аны анығы технологияны бағылабы дойдуға кім-кімнен ғыл диспутын білен үріні әрдеттен хава баттабыттар дейілдер. Аны Жапонлар бұл бұғыттан социалны дистанцияны тұту қалдар, қолы бұра тонхонғаған дұрау ауылдарын әйі көрбіп олық тағыт. Күстуға ғыржы баттар кендер. Аны әдір үтчат маскы кетер. Бағар ол енте үріні көй бұттары болу дейіққа. Жатоғыттар онын түркімен дұғырты бұны түктен өрі соқ-соқ дейді қайын оқсылмаққа өлі жоппонлар күрдік социалны дистанцияны тұтығар бұдан ордық. Отчоға өрі аға оқсын сайымы түтетін жәй білі етебеді. Әтенге болуын көрсеққа дейді.